Silver Lepik, mitte nii head uudised. Räägi, kui kaua sa nüüd platsilt eemal oled? Ei ole veel kindel, aga ilmselt suure tõenäosusega terve selle hooaja lõpuni siis. Et on lootust, et võib-olla läheb see kahe kuuseks see mängupaus nüüd peale veebruari siis. Aga suure tõenäosusega läheb pikemalt. Kuidas sa ise tunned, et tegelikult passis vanust on, tiiteid selja taga on, et positiivsed inimesed loodavad, et sa kindlasti tuleb tagasi platsile. Kuidas sa ise tunned, et lubad sa veel mõned hooajad mängida? No ma ise olen üks nendest positiivsest inimestest, et niimoodi küll ei tahaks lõpetada karjääri, et vigastuse pärast. Et kindlasti on plaan on jalg korda saada ja järgmine hooaeg siis uuesti proovida. Nüüd natukene vaadata meeskonna siseselt, siis meeskonna juures sa ei lahku, et sa jääd ikkagi meeskonda toetama ja kuuldavasti aitad sa ka Eikot mingil määral, et kuidas sa seda kommenteerid? Jah, et hetke plaan on selline, et ma jään appi nii hästi kui ma oskan, et täpselt veel niimoodi neid asju paikajal pandada millega, et ilmselgelt jääb ta rohkem siukene teiste vastaste scoutimise ja selle juures ma saan Eikot aidata. Et üle end siis jooksva käigult tuleb, jooksvalt niimoodi tuleb, et kui mul ülesanad antakse, eks ma püüan nüüd teite siis. Oled sa kunagi ise üldse mõelnud treeneri karjääri peale? Hetkel ei ole küll jah, üldse. Et ongi uus ja huvitav jälle selles suhtes. Et nagu öeldaks, igal halval on ka mingi hea külg. Igal halval on hea külg ka siit, et mängijad lahkusid meil osad, aga uued on kohe-kohe kohal, et kuidas sa seda vaatad, et kui palju meeskond nüüd esimene pool aasta ja teine pool aasta muutunud on? No tegelikult on päris palju, et ikkagi Andrew äraminek, ma arvan, jättis meile siiski mingi jälje hetkel, et küll ei ole näinud seda uut meest, aga no hetkeseisuga meil on rünnaku pool läheb kindlasti keerulisemaks, et nüüd peavad tulema siis teised mehed, kes need punktid ära viskavad, mida Andrew muidu kogu aeg tegi. Et ja sa ise ka platsid puudu, aga õnneks nii palju kui meestega on räägitud, siis sa annad päris palju moraalset tuge ka pingi pealt, et kui raske sul ise seda mängu pingi pealt vaatada nüüd on, et kui sa tead, et sa üldse sekkuda ei saa? Nüüd ongi, et nüüd on suht raske ikkagi seda vaadata, et kuidagi kui mängija oled, sa vaatad seda teise pilguga või sa ei näe siis kõiki neid nüüantse, et nüüd on nagu ülesanne antud, et kuidagi täpsemalt asju jälgida siis jah, ega suht ei kadesta seda treeneri ametit, et suht keeruline on selle kogu värgiga niimoodi hakkama saada. Silver, me soovime sulle hästi kiiret paranemist ja et me näeme sind platsi peal nii ruttu kui võimalik ja head vana aasta lõppu ja head uut aastat. Jah, teilegi.